Reka we ntabwo utelefone. Oya. Uri uzi ibibaye? Oya. Rega muhira harahiye. Yo, ndago- Kandi abana niyo bari bari. Reka, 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 tugende. Umva rero, ivyo kuvuga umugango ngo vy'ama rendez-vous n'ibiki n'ibindi, tugende. Tunyaruke. Turebe vyari. Salama. Iko wapi? Fresh. Ah, nagenda kubona kweli. Je ndawe. Ndagutelefona ukamara indwi yose mu nzira utarashikira. Ni hatari, ni hatari. Ko kuje baje bakwana ibijya muri uno muzi muzokora kubamwo kwe. Wapi, ni too much man. Nene bizi ko bigoye. Kwanza yewe wahora hehe? Urazi iminsi yaheze ndakurondera. He man, nahora ku Gatumba bro. Warapotereyeyo. Waramaze nta ndwi 2 wewe waramaze kwe. Ah, indwi 2 zashika. Niba waragiye mu biki? Nari nagiye gutembera nyene tu. Hariho n'agahungu nasanzeyo wangu karabaye gasatsi. Nta nimworeka gusana nagakomeye gose ngo kugatumba gutumba ne muja gukora ibiki? Eh. Nawe ntawe umenya ko uvuye ukiri muzima. Oh, je ndi oji. Je ndi muzima. Eh. Nagakoreye umuti wangu. Nakazaniye umupasiteri. Warakavuye? Yo, nakazaniye umupasiteri baragasengera. Mashetani arakavamo. Ubu karakize kweli. Yo kabisa. Wari uriyemera nka kwa kundi kwa kera. Yo, mubaya sana. Burya urazi rero igihe ushatse wenda guhamagara urabona ko nakuzanye ahantu sinashimye ko ndagusanga muhira canke ngo we nguze muhira, navuze ndaguhamagara ahantu twicarire n'akagaze karaducamo. Burya aha ico gicumenya yuko ikintu kiba kiri sérieux. Ntazi kuvuga ati nzokuraba muhira canke we nguze, navuze ati reka ndagutwara ahantu twivuganire ikintu kiri sérieux. Burya rero nagira ndakubwire, twe turafise umuntu w'iwacu yaragize ikibazo, kandi ico kibazo arimwo abantu bakimuteye twarashoboye kubatoza kandi twarabamenye. Je numva ngo ni umugabo n'umugore, mugabo abantu je narabuze abari bo gusa. Ico numvise natohoje, numvise ko ari abantu babiri, ari umugabo n'umugore gusa. Mugabo n'umugore? Basize mu kibazo uwo mukobwa w'iwacu. Kandi jewe hamwe n'ico je navuze yuko nanje ntegerezwa guhagarara nk'umuntu akuze mu muryango, ico kibazo nkagikemura. Mugabo n'umugore? Bivuze ngo rero wereka kunjiramwo, jewe ndiko ndakubwira, we nyumviriza. Urumva amaze kumva yuko umukobwa w'iwacu amaze kubaja mu kibazo atewe n'abo bantu, kandi abo bantu je ntanazi, sinshobora kuberekera ngaha ndi umuhungu angana gutya, nuko barakarenganya kandi kuba ari n'agasuzuguro kanarenze. Jere navuze nti ikibazo ntiza kugifata mu ntoki, kandi ko barinze bigera kw'iyo hose aba bantu uburuhiro haduga hamanuka, je nzoruhuka ndabafasha, kandi nkibafata gusa ni ukubica aba bantu, bizorangira je ndabishe, kuko reka ntibyumvikana. None ndeke umuntu w'iwacu aje mu kibazo kandi nacumvise vyenava nkanatombora nkumva yuko atarapfa, nce ndabirekera ngaho? Nagira ndagerageza kugwana nk'umugabo, nkagwanira umuryango. Oya muhunga, ikintu cyo kwica umuntu. Eh. Icyo kibazo kirakomeye cyane. Nkaje nk'ubu unye ubuhimbi bwose twagize ku ishuri inaraburetse. Ibintu byose nagomba kubera umuntu w'Imana. None nawe unzanye mu kibazo cyo kwica umuntu. Ivyo bintu ntivyonyorohera kabisa. Ivyo bintu sindabibona neza. Sindabibona. We kuramo ibintu vyo gufyinata. Abaza ko narondewe kubera nari kubura abandi. Hariho uwundi tugeze kuba dukorana iyindi deal, gusa nuko ivyo bari baje tubwira dukorane nabonye abifata nyene umengo ntarakura mu mutwe. Ariko we gusa naguhamagaye kubera nzi naho twari turi kwishuri, we ntibifyinatisha mu bintu vyari vyose. Ndazi yuko namwigisha asamaye ikibazo twakimyiba kandi ntamenye n'ukuntu vyabaye. Waze ko arya amanota twaronka ahubwo twe dufise ubwenge bwinshi nakantu nyene k'akanyamuzuzura uzura, eh? Ariko ndakuzanye kw'idiri, nawe uriko urasamara mbe waze yuko ari ibintu uzokora kuri gusa canke harimwo amafaranga? Harimo amafaranga. Nyamara uzi ko ari vya gusa, ni ibintu vy'amahera. Wewe aho nyewe nka ni urukundo nkukunda kugira ngo ndakuzane muri ibi bintu. Erega abandi gasino babura abandi yumviriye wewe ko twacanye ku ntebe y'ishuri amafaranga. None man, bro, ni hatari kwe, ayo mafaranga nangahe? Nakayabo k'amafaranga we ndakubwiye. None we konzi nka ubu ugeze ngaha kuva iminsi haciye tuvuye ku ishuri, je ndazi neza ko ata amafaranga agera ku miliyoni 2 urakorakora. Mugaje nagira ndakubwire yuko idiri tukikora neza gusa igacamwo, imiliyoni 5 bazemeye. Nawe uri kuri samaza ni miliyoni 5 turi babiri, si 2.5 umwe umwe. Nawe ugacuza ni ahubwo mwe je mbona ukuntu byaba muri kino gisagara. Ndiko ndakubwira ikintu mfasha ngo mpagarare nk'umuhungu, mpagararire umuryango. Ndaguteye nk'umuhungu ari sérieux twiganye, uri kurasamara kandi byari ibintu biguha amafaranga. Mbebaza ko ari deal uzonamo iminsi ingahe? Si umunsi umwe gusa, bigoranye si iminsi 2 gusa kikaba kiraheze. Umuntu ngo afitiye. None kubera nese amafaranga nufise ikibazo ikihe? Je nta mafaranga ukeneye, uvuga umviremo nironderera uyundi. Mugabo yuko bamaze kukubwira ivyo ngomba nkore, n'ubu ni ntawo wonjana. Okay, kankwereke rero umuhungu, iyo deal reka tuyikore. Uravyumva? Mugo umenye neza yuko wihenze ukandekonera ugacira n'amate hasi. Mubiki? Ikibazo cyo kwica umuntu hasi ikintu coroshe. None ufise Neko uzoba ndekoneye kw'isi no mw'ijuru. Kw'isi no mw'ijuru mu bijanye n'iki? Uciye n'amate hasi. None wewe we nije naguhamagaye yacu ugira ubwoba, kandi ibyo ni ibintu bisanzwe, ibyo ni ibintu bisanzwe. Mbega umengo wowe uriko urabipanikira gusa, ubigira ibintu birebire kandi ari ibintu byoroshe. Kwica umuntu munsi y'ibintu bisanzwe. Noneho bidasanzwe ni hehe? We ntugire ikibazo, agakino nagateguye neza. Burya naguhamagaye ngaho umugambi nahejeje kubiga kera, narahejeje. Wewe grenade nariteguye, ndayifise, tuzogenda tuyifise, tuzoyibateramo kandi ntazi ko ata n'umuntu n'umwe azotume. Tugenda twambaye amamaske. Nayo naguciye gaho ujugumire ujugumire ngo ni ibintu birebire vyaheye kandi baza turahejeje. Ibanga dupfunditse uzorimena zeri mumena inda. Sinazima ari wivyivuge, nari mfise ubwoba kuri we, naho je ibi nibisanzwe. Je ndumumesha. Nufise ikibazo kiye bana? Eba wewe telefone. Abana baturi kumwe. Sawa. Ibyo nashaka tuvuganeko ni bya bindi umbwira wa munsi hirya y'ejo ku kijanye na wa mukobwa wacu ubona ba bantu bifatira. Naramaze kurondera umutipe tuzogikorana kandi nabonye ari umuhungu aciye mu jisho, ndibaza yuko azogikora neza. Twarakivuganye neza, ndabona ko ari umuhungu atajebajeba, atavugavuga, kuko urazi ko hirya n'ibintu bisaba n'abantu. Baba baciye bugufi kandi batavuga ibyo ari byo byose. Reka, hari umuntu umaze gupfundika ibintu ukazibona yabivuze n'idiri itarahera. Ubu rero je nagihejeje, ntabwo hasigaye yuko wewe kora bwa buhinga kuriya twakivugana, ukadutelefona tukaza tukabatwanga bigahera, ko ntivyumvikana bijya bintu kuba arakagaye, kuba aragasuzuguro. Uyu muhungu ni wahehe? Uwo muhungu by'ukuri uri sûr et certain yuko ari umuntu atajebajeba? Burya jewe bibazaga iki gisagara aho nakibereye mwo mbona amakuba ngwa mvyuka. Burya kino gisagara ndakizi gusumba n'abakivukiyemwo, ntubone. Oyo uwo muhungu nimba atahindutse, ubona yuko isi ihindura abantu, kuko namuheruka nabona ko ari umuhungu kweri atomara amaza mu bintu vy'ibanga kweri nk'ibi. Ko ushobora kwemera yuko umuvukanyi uwo twagoranywe ashobora kugorwa, kandi nanje uno munsi ishoboye. Rero gerageza bajya abantu mu bisanzwe twaravuganye, ari ejo ari uno munsi turashobora guhura. Hanyuma tumaze guhura, mwebwe icyo mukora ni uko muba prêt. Urantahura? Uriko uranyumva? Ni uko mutegetswe kuba prêt. Mumaze kuba mwiteguye, ni ukuvuga ngo jewe icyo nzokora, esinye nzobaha, nuko je nzohaguruka. Maze guhaguruka, muca mukora akantu k'ubwenge. Ijya grenade no gusha muyitera hagati yawe, tuvyice byose. Ni ukuvuga ngo idiri bagiye bagirira umuvukanyi wanje, nabo nyene bapfireko, babibure, babibonye. Rero nagomba kukubwira, mugabo hari ikintu mutazokwibagirwa, faut faire attention. Ni ukuvuga jewe sinye nzobaha, nuko nzohaguruka, ntimuze muyitere jewe ncicaye hajya. Icya mbere muzoraba nuko jewe maze guhaguruka nkagenda, ni ukuvuga ni pan tic tac. Et d'ailleurs nuno munsi canke ejo je nkira kubasinyara gusa, ni nyaruka hano mube muri ready, hanyuma mukore umuti. Amafaranga umubwire ujya muhungu ntagire ubwoba yibaza ngo ndayabahereza, nta bindi birebire. Naho kantu k'iradi nakamubwiye ukuntu tuzogakora. Yamaze kumva, ndamaze kumubwira ko tuzokoresha grenade. Nzosiga namuvunira akagohe ati: "We gusa ubonye tantine agiye ce tunugamo." Wenda kwizeye. Rero banashima hari igihe hobarije ndanayiterera. Eh? Ntabarije gusa ndanayitera, kandi twamaze no kuvugana tuza twambaye ama masques. Ah, Twambaye amamasike. ama masques. Murayafise? Eh, turayafise. Kandi ndakubwira, burya wewe Osh. Hajya wewe kweri uno muji warakwigije ubwenge. Ndibuka turi ku gatumba. Ah, amagorwa nawugiriyemwo. Ntuhabona, mugabo aha kweri ndabona uri very serious. Oya, nk'ibi byo nk'ibi nk'ibyo ni ibintu bito gusa, kandi je namaze kubona yuko iki twagikoze kandi caheze. Iki twagikoze kandi caheze, namaze kubibona. Oya, kora umuti, kora umuti, kora umuti. Kwihangana. Eh? Kora umuti, kwihangana vraiment, abe libéré, kuko nta kuntu kumwifatira mu yoguma mu gahanga gasho. Twe tuhari. Uzi n'amagogo twaboneye ku gatumba, batwirukana basubira. Hanyuma uno munsi Imana yaciye icanzo, aca yongera agogwa amagorwa ariho ndi Twebwe ngaha. tuhari. Oya, nivyo. Ba ntibyobaho. Oya. Wereka we ntuvuze ngo nuno munsi canke ejo. Ego. Wewe umwanya wose ubona akana, kora ku rutsinga, unterefone umbwire. Ego. Twaje dukoroka, imyiteguro izoba ikwiye. Je nkira ko napere yawe gusa umbwira naho uri. Ego. Dutera tuza. Okay, reka rero je ngende ku kazi. Wowe ibyo dupfunditse ni ibyo. Wigire ku kazi. Amasezerano nayo. Igire ku kazi. Sawa sawa, reka rero Sawa. nyaruke. Merci. Ça va? Ça va. D'abord, merci. Bon. Merci vraiment. Parce que naravye. Kwirirwa ndashika muhira ko nabona amasaha vraiment ageze. En fait, nari nabikubwiye gatoyi. Ego. Urabona ujya mucamanza yaguye nanone ejo mw'ijoro mugandi kawusha. Urazi ko twese dufise abashitsi hajya, mugabo kameme nasanzeyo hari message yavuga yuko adukeneye uno munsi mu ma 15 heures. Rero jeho nari ku kazi, numvise kabisa no kwibona shika hariya bano umuntu nkujyanye vraiment yamaze kuduha gahunda yo kugenda kumuraba tuvugane. Yakubwiye sujet y'ibintu aguhamagaye? Bo yaragerageje kumbwira ibintu byari bijanye n'urwo rubanza. Ubwo si umutego ga muhungu? Nawe ntiwabonye ko kijya gihe ujya muntu yamutwaye no mu gasho ata n'ikintu wuma nk'uko umengo nta n'icabaye? Nta musuma yubu, nta musuma yubu wundi wa urumva yarambwiye. Bien sûr na Jenny yari yankese kari karambwira ngo narumvise urubanza rw'iwanyu ngo harimwo ngo akantu. Muganisha. Ngo kavuga yuko ngo ujya mukobwa yaravuze ko hari iyindi kandi iri grave. Justement, nico kintu ngo nagomba ikintu twa ndakwibutsa. Twarakoze hajya muhira ngo n'ubundi Tugende turi maso mvizashe rero, untegere kandi unyumvirize. Ntitugendeho ngo nuko umuntu adutumiye ko mu kabare tubone amacupa, tubone kuryoherwa, imivunyu n'ibiki. Burya urazi ko umurundi burya kugira akubwire ijambo ari kubiririra ku icupa, ari kubaririra ku icupa. Ikintu je nciye kiza mu bwenge immédiatement, uribuka ko ujya mu mukobwa yavuze ngo kugira have ngo ni kubera ingorane zari zihari, ibiki n'ibikiye. Mama aravuga tirere, ngira ngo urabona ko yavuga nk'itereni nyene iriko iragenda. Urabe neza ntiduhave tugwa mu mutego munani. Rero ibyo bintu yaderenganyije hajya byose urabyibuka, ntabyo niza gusubiramwo. Chérie, sois tranquille. Tugende. Sois tranquille. Bazi igituma barize iby'ubucamanza, mugabo isi iratwigishije natwe. Burya ihakira isi ntinyoganyoga iwanje, urabyumva? Gusa reka tumurabe tuvugane, nimba ari ico agomba gutanga dukubita mu menyo, nta problème, urabyumva? Hama tumutegera kuco avuze, tumenye ico turi bumwishure, tumenye n'ico turi bukore, tubandanye. Urazi diri tugezemo. Biragoye. Uribuka docteur ya diri ya docteur? Rero nta kibazo, gusa tumwumvirize gusa bisanzwe, hama okay. Sawa, je suis d'accord. Tugende? Yego. Wumva uri mu mutima ari bon? Yego, mugani ngenda nkanuye, je ngenda nkanuye vraiment, sindakubesha. Okay, nta problème, nta problème, nta problème. Bajya kuri Sagesse. Shomoka. Eh. Allô? Allo? Oui. Bashitse. Mugeze he none? Turashitse ubu nyene, nk'iminota nk'itanu gusa ndahita bamushikiriye. Ne nturi hahandi nyene? Umviriza abasha. Je rero ndabahaye idini, nta bintu vy'imikino. Nyaruka hako amasaha twavuganye, kandi ndiko ndabona bariko baraza. Bayagira n'ingoga bahana. Nk'ubu bashobora kuducika. Ngira n'ingoga idiri kinwe hama bihere, nta bindi. Basha, ndaje, turashize. Gusa wa muhungu niwe mbona ari karantevya, niwe ari karantevya, ubundi je mba naje kera. Hama ikindi, murantahura, uranyumva? Allo, umviriza, mwe mukabona mpagurutse gusa, mwe mutera muri grenade, nta bindi birebire. Oya, mwe sinye nubwo mubona mpagurutse, hanyuma pa muce mutera, je nzoba ni signal nzoba ndabahaye. We nyaruka, nyaruka dukora umuti, nakundi twikura abansi kwizosi. Saba kupa kupa kupa, ndaje. Yewe, fresh. Urazi rero we wari watevye, wari watevye rega, ariko arantelefone ko abantu bamaze gushika hajya. Ngo epoka ya ntibizi none. Ahubwo nguriya na telefone Oui. Eh? Sa? Oui. Terence, ndafise nimero yawe. Ko ndabime ibiki? Sa? Inzu yahiye ma hama abana niyo bari ye baba we, none wari wagiye ngo urabwire bimeze, ubibwiwe nande? Nawe si uri? Oya, hatari, reka sibira ndabe. Reka. Wewe ntabwo utelefone? Oya. Uri uzi ibibaye? Oya. Rega mwirarahiye. Yo, ndagu- Kandi abana niyo bari. Tugende. Umva rero ivyo kuvuga umugango ngo vy'amarande n'ibiki n'ibindi. Tugende. Tunyaruke. Turebe vyari. Hemwe, nibiki none ko muciye mugenda? Nibiki bibaye none? Ibiki none ko muciye mugenda? Garuka tuvugane. Era none, hemwe, nibiki none ko mubandanye mugenda? Rindira tuvugane.